Helo, Mydren Harris ydw i, pennaeth corfforaethol atal ac ymddiffyn, ac rwy'n ysgwyddo'r cyfrifoldeb am y nod strategol o'r enw Ein Cymunedau. Mae'r nod penodol hwn yn ceisio parhau a'n llwyddiant presennol a rhan gwella diogelwch a lles ein cymunedau, a hynny trwy ddarparu'r ymwybyddiaeth, yr addysg a'r ymyrraeth orau bosibl ynghylch materion diogelwch tân cymunedol. Yn naturiol, ni fu erioed fwy o ffocws ar ein cymunedau yn dilyn effaith Covid-19 ac yn gadw'r cefndir hwn mewn cof, rydym yn byrhau i fod yn benderfynol o sicrhau bod y gwasanaethau a ddarparwn yn y gymuned yn gwneud gwahaniaeth cadarnhaol. Yn ystod 2021 a 2022, byddwn yn canolbwyntio ar bartneriaethau a rhannu gwybodaeth gan ein bod yn gwybod ei bod yn nodweddol a allweddol i'n helpu gyrraedd y bobl iawn gyda'r adnoddau iawn i gael y canlyniad gorau bosibl. Bydd y ddau ffais ffocws hyn yn ein galluogi i barhau i amddiffyn ein cymunedau yr ydym yn ei gwasanaethu, ac yn helpu ni gyfrannu tuag at gymdeithas diogel a chanlyniadwy. At hynny, drwy'r gyflawni'r nod strategol hyn, bydd yn ein helpu i ddarparu'r addysg a'r ymyrraeth orau bosibl ynghylch materion diogelwch tân, ac hefyd i gadw ein cymunedau'n ddiogel, yn iach ac yn llywyrchus. Hoffwn glywed eich adborth gwerthfawr ar ein nod strategol ddrafft a'n hamcenion gwella llesiant. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i'n gwefan www.tan.ccc.gov.uk. Diolch yn fawr.